Tu papá es alucinante. Yo pensaba que lo odiabas. ¿Qué? No, cariño, ¿por qué lo dices? Cuando viniste a casa la semana pasada, os oí a ti y a papá en el dormitorio y no dejabas de gritarle. Oh. Sí, no, cariño, eran gritos de alegría. A mí no me parecían muy alegres. Y golpeabas la pared y decías muchos tacos. Vale, sí, la verdad es que no recuerdo haber hecho eso. No recuerdo qué pasó. Lo hiciste, decías... ¡Oh, Lo decías así. ¡Oh, Vale, lo pillo. Shh, shh, shh.